Phaikam chini channel nai tongnai takhum rao no, tini yo chung Anand Bazar bo jang hospital kchamthamo lama wo phai ye souhphai phi ha, ro wo public rao bai bari khe request khe yag mi, ro kma ong ye tong mi hing khe nrao nuhmai khnai. Ro bsa jora lama hamya ong ye tongmo ni baoh ye tini yo ro public rao, tini yo khe hathibar, budbar sal, saptaha ni waiha Anand Bazar wo khe ro bazar din ong ou. Boro taiphuh wo bike rao accident ong mi hing ye khna ou. Hing khe bodei khe situation ong tongma, bodei khe condition ong tongma, ro watoi bantoi ong ya pho no peh ou hing khe watoi phai khe, tini dei khe ma hathibar rao wo bari khe kosto ongpaimo ni baoh ye, tini chung yag ya public bai chung no tini yo ro request khemo ni baoh ye, tini yo chung ro ma phai ha, nai nai di nang boro bsa ha peh ye tong. Nang ro ha ksuhmo rao nai di, hing khe jang drain khaoh bai pho no, drain pho no already full ong ye tong ha. Full ongmo dei yo no tini yo jang khaoh bai, je thing me thing kaham khe thanngmai ya ong ye tongmo ni baoh ye, gari rao thanngmai ya onglai tongmo ni baoh ye, boro sudu ro krungha zaga ya nai di ro, chapel rao pho no cholai pai khna, nai phai di jang phnuh phai di jang samba khe. Bo chapel rao pho no chonang pai khna jang phnuh phai di. Ro accident mo bai khe ye chapel rao chonang pai ye nai di buju kroi khe pai thanng ha ro. Hing khe student thanngnai jang tre brouh bangma phaipai tong nailai di. Bodei khe ma situation taoh wo ro ong ye tongmo ni baoh ye, tini yo public rao chung no keha thaoh ya, kenoi thaoh ya, hing khe tre NGO houhgra rao pho no sa ou. At least bo video khe ye chini local ni MLA, EM, MDC ong ye tongnai, khe ba prosason, tre prosason je bo department ni prosason rao no pho bo nang video no dei khe phnuh di hingmo ni baoh ye, tini yo chung ro ma phai mi se, actually chung skang bang baluh ha, chung ro sa chini personal slah ya samung ongmo ni baoh ye chung phaimai ya ong ye tongmo ni baoh ye. Hing khe abo dei khe no tini yo khe chung ro slam dei ong ha, hing khe chung no pho no request khe ha, tini chini no news pho no nuhnai nang kaham khe chini channel dei yo. Tini yo ro bo accident ong mi hing ye chung khnamo ni baoh ye chung ro thaiha thai ni kauma salai nai na public rao pho nang phai di. Aste buju khe peh khe peh tham no ha ro le, jang draining system kaham kroi khe ro lama pho no repairing khemo kroi bo ye, ro dugan tongnai rao ba keha khe kau salai nai kra. Nang ro dugan bagra rao de? Acha, ang phai ou, nini mung le kma hing yo? Monmohon. Harong tor khe sa de? Monmohon. Monmohon Reang. Hing khe ro khnamo dei khe, tai bo ro accident rao ong mi hingmo le gboi de, nung de? Thai bsuh so phi tham ro? Tai bo le thaiha hing khe. Thaiha phi da ne? Dera tongtha rao ha de bak, kanai rao le ma ma ong ya. Hing khe nung to ro dugan bagra, ro prai somoi yo ro accident rao ong mi hing khnamo le bsa kau. Ang pho susolai si souh ya ro, ang khe miya se phai le phai tong. Phaimo rao phnuh di. Bodei khe se kosto khe phaipaimo, mane ksuh gari rao pho no ksuh khna ne? Tini phai pho bazar khenai rao gari thaiha kchao ro. Abo ksuh ksuh phi khna, ksuh phim de abo. Hing khe bodei khe se ong ye tong ou, ro khe ekdom one of the most popular bazar in Tripura, chini Kongbara bazar chámo sing yo, chini Kongbara, chini tribal bazar chámo ni bsing yo ro khe, but khe mane, nangthaohmo je pha pho nang ou, bermai suri thamso, alu bermai kma ha kmi pha pho nang ou. Brother, ang phai, jang ta, jang sa phai kha, jang samo. Anando Bazar, jang sa phai sing, jang sa phai sing. Anando Bazar ni bsing yo, bo lama hamya thaoh khe bo bazar ni nuh le bo taoh nang ba thaoh khe bo zaga de, na tre zaga pho de tong. Bo zaga wo ongkuh wo koi, ro pho. Nung khe mtui ni? Ang oro Borsera se. Borsera ni? Hing khe, mane, nung keha driver mo de bo lama le juh dala thanng phai ong ma tong ou. Nung prosason no kma kau kchai mchunai je nung bo no kaham khe lama snam. Lama kaham khe no hamuk koi. Nini mung khe? Clinton. Bai khe khakchang ha khna bai khna. Brouh no lama kaham nai ou, are bipho. Ro wo, bodei khe lama hamya ong tongmo ni baoh ye, tini yo bari khe khaukchoi khaukpeh ongpai ye tong ou chini public rao. Are mi chini MLA lai tongnai takhum, MLA brom nang sir song, hing khe tre tre prosason ni brouh rao, hing khe ro ni local ni prosason brouh rao no request khe ou, bo zaga no kaham khe nai ye, naikul ye, bo no snam khe hamnai, mangmi hing ha hing khe, taoh wo jodi se snam ruh ya ha hing khe tre khaukchoi khaukpeh tre hamya ruh, hamya ruh, hamya ruh thanng khe bodei le jalai somai yang kho thanai. Actually skang ro wo, matang lama kaham khe tang souhmai ya ong ye tongmo ni baoh ye se ro wo, ro je ro side bai pa jang chi yo jang hao bai bazar ong tongmo no se, taoh arpho khemai ya ong ye tongmo ni baoh ye, kaham khemai ya ong ye se phiouh ajang hao bai tre kha kho bai lama kho bai nang ye thanng ha bazar ong tongnai rao no. Taoh wo khe bo zaga wo no, mane hamyamo slái taoh khe tre hamya ong kuh ha. Are ong mi taoh wo bari khe bo no chung immediate action la ye naimai ha hing khe bari khe hamnai se. Hing khe mangmi hing khe boro hing thanng pei baitha khaukchoi pai tong ro krungha ye tre tre zaga pho se Anando Bazar ni bsing bangma zaga wo bodei khe no khaukchoi khaukpeh ye tongmo ni baoh ye chung request khe ou prosason no bo no sa immediately naimai ha hing khe taoh gari thaiha thanai nang nuhmai nai ajang nuhmai khe brekhe bsa jora kosto khe ro ksuh peh khe ma thanng. Nrao nuhmai khna bsa jora oro hamya khe ong thaohmo le sa klamai ya khe Last wo pehmo bai kmamo bai khe ong tong nai di. Keha keha thanai hing khe pura bsa meter bsa kma kmi ong thanng. Bodei khe se kosto pai ye tong. Hing khe aska sama bike si ya boro le speed re khe phai pho no chrai khnai school thanngnai kma ong nai phai pho no bara khe khaukchoi khaukpeh ong ou. Hing khe aska bazar sor rao wo bodei khe chini zaga wo chini mane chung tongmo zaga rao wo bodei khe bazar rao asta bodei khe naithao ya mchang ya ong ha hing khe sbo ni man sorman bai nai chini no man sorman bai nai takhum mkhu rao chini ro souhnai nang ni elaka ni neta sbo, hing khe MLA sbo, ro ni MDC ong nai thanai le sbo hing so khe chung no lachi chini area wo development khe lamai ya. Hing khe nung ang khorang pho no tuisalai khna, khorang tuisalai na takhum mkhu rao bo video no bsa jora share khe mai khelai di, khelai ye chung ro kroha thaoh ya, Tripura ni juda juda zaga wo khaukchoi khaukpeh ongmo, hing khe tre tre khupor kaham bai hamya chung nrao no phnuh tongnai, tini yo khe bodei khe lama hamya ong ye tongmo ni baoh ye, tini yo chung ro watoi lung pho no, tei pho gari accident mo rao, ro bike accident rao nuruh phai si ya, are phi bo lama hamya bo ksu ye phi ye chapol rao ro naiphai di, dera thongthang rao pho no ongpai thanngnai tong ou, are mi, bo no sa kaham khe khe mai hing khe hamnai. Achu, jang sa nai nai mai no, nung khe mtui para ni? No, Simana ni tle. Simana ni ne? O, hing khe bo Anando Bazar wo bodei khe lama ong ye tong ha, tei bo gari rao pho phiphi, ajang chapol rao pho no tongpai ou, ro asa kchih kchah khe khateng sa khe thanngpai ha. Nung ro mane elaka ni ongmo dei yo nang bazar chámo khe ro ne? Ro Anando wo. Nang ro bazar chámo dei yo, kma dei yo, nung para ni houhgra ongmo dei yo, mane elaka ni houhgra nung phi ha, nung keha brom nang houhgra ongmo dei yo, nung kma kau kchaih mchunai je bo chini bazar rao no naithao mthao khe, naithao mthao khe khe de man bo. Bo khe lama rao chayamo rao boro kaham khe poriskar khe ye boro pis tis hing khe ta kaham ong ou. Are kau, boro. Achu nung no khe kma hing yo? Nung no khe Dorbapha. Khakchang ha bari khe. Hing khe takhum khorok kole bono chung malai nai tre keha video ktao, tre keha khupor ktao, nrao no chung bodei khupor kaham bai hamya phnuh ye tongnai khakchang.